Gall gwybod ble i cael cyngor maith diogel o safon ar gyfer canser fod yn her. Mae Gwasanaeth Dietetic Bwrdd Iechyd Prifysgol Aneurin Bevan wedi cydnabod nad yw bob amser hawdd cael gafael ar wybodaeth a chyngor maethol i bobl mae canser yn effeithio arnynt, pan fydd angen hynny arnynt fwyaf. Oherwydd hyn, mae'n gwasanaeth bellach yn cynnig wybodaeth a chymorth maith ar-lein a gall pobl mae canser yn effeithio arnynt weld y wybodaeth a'r cymorth yma ar unrhyw adeg. Drwy wefan, byddwch yn gallu cwblhau hunan asesiad i helpu nodi'r cyngor gorau i chi. A fydd yn cynnwys amrwywaith o adnoddau gwybodaeth dietegol a ffordd o fyw ar opsiwn i hunan atgyfeirio i weld dietegydd arbenigol o fewn Bwrdd Iechyd Prifysgol Aneurin Bevan. Dietegwyr yw'r unig weithwyr maith proffesiynol sy'n cael ei reoleiddio gan y gyfraith a'r llywodraethu gan god moesegol, felly byddwch yn gwybod bydd y cyngor a roddir gan dietegwyr bob amser o'r safon uchaf. I gael mynediad i'r gwasanaeth, ymwelwch ein wefan. Mae'r dudalen we i'w gweld o dan Dietetic, Gwasanaethau i oedolion, canser. Cadwch lygad allan am bosteri mewn mannau aros ar draws y Bwrdd Iechyd, lle gallwch ddefnyddio eich ffôn symudol i sganio'r cod QR a fydd yn mynd â chi yn syth i'r wefan.